Sa headlines kan mga barata, mas pinalawig na pagtitinda ning paputok pinagtugutan kang lokal na gobyerno kang Naga. CCTV camera saro-saro nang ikinakabit sa Bicol Central Station. Dating miyembro kang Philippine Army as in live-in partner, arestado sa anti-drug bypass operation sa Naga. Curfew sa Barangay Sabang, higot na pinagpapasunod kang Barangay Council. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Mayong pagbabago sa kasuguan kan Task Force Paputok matapos ang ginibong pag-orolay kan suudma. Kaibahan ang mga paratsyenda ngunya na Disyembre. Kung igwang pagbabago, iniiyo ang pagpapalawig kan aldaw kang saindang pagtienda. Ang detalles aramon taman sa report ni Melvin Machado. Kada Pasko, tinatawan na tensyon kang Task Force Paputok na pinapaginotan kang Public Safety Office sa pamamayo ni Mr. Rene Gumba bilang chairman na may tamang permit ang mga matinda. Iyaon sa tamang lugar ang pagtinda asin nasusunod ang panahon na pinagtao sa mga ini. Kasudma sa pag-uurulay kang sobra sa 30 nagmamaot na magtinda nin paputok sa syudad kang Naga na pagkasunduan na sa petsa 23 hasta petsa 31 mapo na sin matapos ang pagtinda nin paputok. Ang pagbabago sa schedule kang pagtinda ang primerong ipapasunod ngunya na taon. Ang maraysa na kayan, ngunya na taon, pinagtugutan po kang sanggunian, kang satuyang alkalde. So pagtinda na from December 23 hanggang December 31. Kung kumpara kadto mga nakaaging taon, garo duwa-duwa tulong aldaw sa nasindang pinapatinda tapos mapundo and then ma-resume bago mag-New Year. So ngunyan po diretso so pagtinda ninda. Hopefully maging maray sa negosyo. Sa mga nagpaplano na magtinda nin paputok na bako sa lugar na pinagtagama kang lokal na gobyerno o plano magsaray kaini sa saindang lugar, ang strike team na subot kang task force ang bahala sa sainda. Ining strike team na ni interagency team na iyong maikot para mag-enforcer kang mga regulasyon ta sa paputok. So kung ika nagtitinda ning bawal na paputok, papasyaran ka kang strike team ta. Kung ika nagtitinda sa bawal na lugar, strike team ta po ang ma-responde dyan. So maski sa inya na parte kang syudad. Ang mabalgar kang inilatag na kasuguan kang Task Force Paputok ang pwedeng mapatawan ng penalty basado sa ordinansa kang syudad asin lay na nagsasakop mapadapit sa pagpapabakal nin mga paputok. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, sa agang Huwebes, nakatalaan man mag-orolay ang mga punong barangay para determinaron ang lugar kung saan itutugot ang pagpapuputok o common fireworks display area asin ang pagresponde kung igwang emerhensya na may koneksyon sa pagselebrar kan Pasko. Sa lado man kan Barangay Council kan San Francisco, duwang pribadong lote ang pinaghihiling na maging common fireworks display sa paabuton na Pasko. Titiripunon ta po sa aga, alauna ning hapon, ang mga punong barangay kang syudad. Digdi pag-uurulayan man, anong sa mga requirements para sa common fireworks display area, asin ano sa mga prosedimento in kaso may mga emergencies na related digdi sa satuyang selebrasyon kang Christmas saka New Year. Actually po sir, arog kan hindi po bagang dating provincial jail. Dati may pong ginagamit yan kang panahon pa kang pilap. Nagpapadara po kami nga surat dyan. And then, garo po baka makaulay ko man po si Atty. Enrile o rin man po sa mga attorney kang Enrile's family na siguro po piling magamit ko sa 24 and 25. As inaram ko po na igwasindang tao dyan na nagbabantay po kan mga equipment tinda dyan sa lugar, baka makiulay po ako ng dikit na oras. Padagos pa sa mga bareta, PNP asin barangay sa Naga magkatuwang sa pagtaon ng seguridad sa paabuto na simbang gabi. Ang detalles aramon taman sa report ni Melvin Machado. Duwat pinag-asiguran kang liderato kang Naga City Police Office na damsidang tawan seguridad ang mga Nagenyo urog na sa pagpon kang tradisyonal na simbang gabi sa aldaw ni Biyernes. Susong kay Police Colonel Nelson Pacalso, madiploy giraray sindanin mga personahe harani sa mga simbahan para tawan seguridad ang mga masirimba. Napag-meetingan natin last time, ang ating kapulisan ay magde-deploy talaga sa ating mga simbahan and preparation sa peace and order
during the simbang gabi. Sa Barangay San Francisco kung sa inyaw ng San Francisco Church, tututukan subot ni punong Barangay Efren Nepomuceno na mapugulan ang mga insidente ng salisi, snatching asin iba pang krimen. Maging ang mga hobe na sa daiman masimba, imbes matambay sana sa Plaza 15 Martires, ang babantayan man subuot. Pero pigpupulpurs ko po ang nasa kundusin tanod na dapat sindayaon po masakripisyo ng siyam na maagahon. Yan po inapod ng Aguinaldo. Para po si mga kawatan taro gatong magibo ng mga petty crimes, salisi, snatching, o ano pa man pong mga petty crimes na dapat, and then dapat mabantayan ta po sa seguridad ka nga 15 Martires sa duman sa mga kahubinan. Higot man ang pagpapatrolya ka mga barangay tanod sa Barangay San Francisco para maiwasan ang insidente ng panghabon sa mga harong, biyantras na yaw ng atensyon kang gabos sa pagsimba. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, curfew for minor higot na pinag-implementar kan Barangay Sabang digdi sa siyudad ng Naga. Aram mo taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Bree. Nunya nakapaskuhan hagad kan kada barangay an magin tuninong an pagselebrar kan Pasko asin bagong taon. Sa Barangay Sabang sa siyudad ng Naga, ang mga pasaway na kahubenan ang pinagbabantayan kan mga tanod. Urog na ko na banggi lalo na ang mga nagbabalgar sa curfew hours. Sangonya na kaya tuninong man ang sa indang barangay. Pag minaabot ang Pasko, sulumenteng ada mga dayong nga mga kahubenan sa naman, ang sa indang nagiging problema. Bantayan mo yung barabanggihan, mga mobilis. Ngayon mong kami ibang gayong 20 naman naman remote na 20 yung mga dayong mobilis. Barambot siya, darabot. Hindi ka daw kagtala sa iyo. Yung malay ang problema mo, pero sa mga itong remote maya ng gayong di. Pangapuda na sana kay ni sa kamagurangan na maging responsable sa sendaga mga aki, lalo na ang pagsunod sa curfew hours sa kada barangay sa siyudad ng Naga. Ako ang gusto pala sa mga magurang maan, kung aram nindang aki nindang layas, hapon ba, wala yan ang nindang aki nila na tayo makarabot bigpita. Yung walang mga pasaway digbian, mga dayong, mga obilis. Kasi kung kaya gusto yan, si mga magurang. Pag tagabantay nila mga aki nila, kaya naman yung bibikulgan, ang mga minor. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kan news break, ex-army as in live-in partner arestado sa anti-drug buy-bust operation sa Barangay Santa Cruz, siyudad ng Naga. Yan as in iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
life vest over your head. Take the tape around your waist. Padagos pa sa mga bareta, mga CCTV camera sa Bicol Central Station pinagtatakod na. Ang detalles kaiyan aramon taman sa report ni Melvin Machado. 20 CCTV camera ang saro-saro ng pinagtatakod sa mga estratehikong parte kang Bicol Central Station. Inina ang magsiserving kadagdagan na matakan mga personay kang bus terminal para siguruhon ang seguridad kan mga pasahero naglalaog asin kan mga may negosyo digdi. Inako ni Mr. Generlis Bulocon, Security and Safety Officer kang Bicol Central Station, makakatabang ang mga CCTV camera na maulang ang anuman na planong maraot sa loob kang sa indang pasilidad. Pag aram-taman po baga pag may CCTV wasa po pag-igwa po kitang bantay, medyo kakaigwa po itong magiging deterrent po baga, lalo especially pag ito kasi may mga planong maraot na sabi kan mga lawless elements na hihiling ta pala nag-a-attempt pa lang sinda, at least itong operator may aapod na duman sa mga tao sa baba, sa mga operatives sa baba, or pwede na tulos kita automatically makapag-coordinate tulos sa PNP, especially sa PNP Station 5 tangari dai na makakrear pa kung ano pang ibang maglala pa ang sitwasyon. Pinag-urgulyo man ni Mr. Buloco na dakulang tabang sa pagmantiner kang seguridad sa loob kang Bicol Central Station ang kakayahan kan labang personahe na nakadestino sa bus terminal kang Naga. Ang majority po sa muya na pinadaradigdi si mga ito na pong mga dati na pong magasagang batak na nag-undergo na po kan si mga dapat aragyan, especially si training and other seminars. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, andam na ang gabos na personahe kan Bicol Central Station sa pagruso kan mga pasaherong mapuli ngunya na Pasko asin bagong taon, urog na si mga pasiring sa ibang probinsya, alagad maagi sa siyudad ng Naga. Susog ki Mr. Generlis Bulocon, Security and Safety Officer kan Bicol Central Station, pagpatak pa lang subuot kan enot na aldaw kan Disyembre, nakaalerto na sinda para sa pag-arabutan kan mga mapuruli ngunya na Pasko. Paglaw pa lang po kan December, kami po naka-automatically, nakakuya na po kami, nakasabi po, kan alert na pong maray. Sabi nga kang pirmi po kami nasa isip po itong worst case scenario. Taday na po kitang mahalat, magkaigwa pang bigla kita pigdag sa ating pasahero. Kaya paglaw pa lang December 1, nakakuya na po sa mga grupo, sa tropa, na naka-mindset na sinda na talagang dako lang pasahero, even though na day pa man. Sa Satuyang Police Report, dating miyembro kan Philippine Army asin sa iyang live-in partner arestado sa anti-drug bypass operation kan Subanggi sa Barangay Santa Cruz, Siyudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Jerome Brito. Pinagakumpirmar kan Naga City Police Office na haloy ng pinagabamonitor kan PNP ang nasarong dating miyembro kan Philippine Army asin ka-live-in kani. Nadadako pa sa isinigibong drug bypass operation sa Barangay Santa Cruz, Naga City. Nadakopan mga sospek na si John Marca Brizo, former Philippine Army asin nahali sa serbisyo, ninhuliman sa kinatubang kaning admin case. Asin ka-live-in kani na si Charmaine Joy Madamba, 41 anyos, matapos na mabakalan kan mga operatiba nin kantidad 2,500 pesos na illegal na droga. Apare digdi, na-recover pa ang tulong plastic sachet na may log nin pinagtutubudan shabu. The A-man newly identified, haloy ng pinagmomonitor. Pero because of this particular operation na nadakop sinda, included na sinda niya sa list o sa database ng mga personalities on illegal drugs. Ano niya ko natanggal ka? So yan po ngayon, nakasuhan niya kong admin. Humanizer ngayon ko. Nasa kustodiya ng unyan kan PNP Nagan mga suspect asin sasangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta,
Mga bako subuot residente kan Barangay Sabang Syudad ning Naga ang mga sinasahutan ng fixer na yaon sa luwas kang opisina kang Land Transportation Office sa nasabing barangay. Ini ang naging pagdepensama ni Chief Tanod Ernesto Rances kan Barangay Sabang. Magigirumduman na kan nakalis na aldaw sarong sinasahutan na fixer ang naaresto kan CIDG Camarines Sur. Hindi ako lang dayo dito. Maski itotan mo na. Pagpong kaligdi, puro yan dayo. May yan tagasama, ay may tagasama niya. Siguro doha, tulo. Hindi man liyawan. Ano yan? Lang kayan, may Consider tambay sir mga fixer. fixer yan. Ano man, bigiribonin dahil eh. Kasi ginang pambagat nga dyan, kumapa-emisyon. Baka man sindang empleyado ka insurance. Padago sa mga bareta, ginibo na kan sumagong aga ang closing ceremony kan Project Resilience ROD na pinagkondusir kang Naga College Foundation para sa mga criminology students katuwang ang City Mobile Force Company kang Naga City Police Office, LGU Naga, Bureau of Fire Protection Naga, 9th Infantry Philippine Army as in CDRRMO kang Naga. Si Police Brigadier General David Perido Jr., Deputy Regional Director for Administration, iyo ang nagrepresentar kay Police Brigadier General Rudolph Dimas, PNP Regional Director na dain na nakaabot sa okasyon, huli subot sa importanteng kalakawan. Sa mensahe ni PNP Regional Director Brigadier General Dimas, nagmamaot ini na magagamit kan mga estudyante ang sa indang nanudan sa sarong simanang training seminar na pinag-atindiran. Let me first extend my warmest congratulations to the 413 criminology interns who have successfully completed this 7-day disaster preparedness training course. I hope that you will continue to enhance what you know and train more so that you will always be prepared to render help when the situations calls for it. Sa iba pang bareta, mismo si Naga City Administrator Elmer Valdemoro kan syudad ning Naga ang nagtao kan mga alcohol as in face mask sa mga estudyante kang Naga City Sid Montessori. Ini para padagos na matukduan subuot ang mga kaakian na sundon ang health protocols laban sa COVID-19. Maski na nga hababa na ang bilang kan mga tinatamaan kan nasabing helang, alagad igwapa man subuot nin mga nagpupositibo kung kaya kaipuhan man giraray nin proteksyon asin pag-iingat. Ngunyan po, ining sa Sid Montessori, iyo po ang distribution kang alcohol and face mask para po sa mga Sid pupils para po ma-encourage sa mga gira-resinda na mag-face mask and magamit ng alcohol dahil maski po baga pawara na ang COVID pero may mga kaso pa po ng COVID sa Naga. So mas maray po ini mga aki makalikay sa pagsunod giraray ng face mask and ito pong habit na pag-aalcohol sa mga tugang unsing aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisan na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.